Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ lɛr mi ji̱ di̱t mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ video mɛ bɛ jɛ ŋa̱r kɔ bia jɛ liŋ, ɛ video kua̱r ɛn pay kuany ɛ la commissioner duŋ Akobo County, banɛ jɔwdɛ banɛ jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam, tëëkɛ ruac mi ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kɛn ɛ wec kɔc mi nyuɔ̱n ni wec a tekɛ mal. Ɛ wut ɛmɛ cɔalɛ Jimmy Kueth Makuac, jɛn la ja cɔal kɛ Kueth Nyalɛw, gual a nhɔk ɛlɔ̱ŋ, nhɔak jɛ ɛlɔ̱ŋ a ni ti kɔn tin ti kä Akobo County. Nhɔak jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk mɛ nhɔak jɛ ɛlɔ̱ŋ jɛn ɛ raan SPLA-IO. So diɛn nɛn kumɛ jäl kɛ jɛ mɛn ɛ raan SPLA-IO. So banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. So tëëkɛ lɛr bä mi jɛn kɛ jɛ kiɛ message mi jäl kɛ jɛ mi no̱o̱ŋ ɛ kä wut ɛ cɔal kɛ mɛ, Doctor Riek Gai Kok, ala kuäär dan ɛn kɛp, mɛn kɛp Jonglei State, ala governor. So banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ cu liŋ a gua, ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan a dɔ̱ŋ a dee kɔn liŋ kɛ jɛ ce̱tkɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ diaal a kɔn te la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. So guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dee mal dɛr ti thi̱n kɛ ta̱a̱ dan ɛn mɛ lat kɛ jɛ kɛ jɛ. So banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan a dɔ̱ŋ a dee kɔn liŋ kɛ jɛ ni canɛ jɛ liŋ kɛɛl. Message dan ci lat ɛn wut ɛmɛ. Okay. Wek yɛ diaal kɛl kɛɛli. Tëë dee bi luäŋ a cop kɛ malɛ. Malɛ yɛ diaal. Malɛ yɛ diaal. Ruath bä, ruath bä, kɛ ruath bä. Ni kɔc jiɛn ɛ wän ɛ ŋäc yɛn ni wän. Ni̱n kä Bo̱o̱r derɛ a juɔk. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ mi kui̱ yä. Yalɛ James Kueth Makuac. Yɛn a nhɔk yɛn ɛlɔ̱ŋ. Yalɛ Kueth Nyalɛw. Kä kuɔran ni gabana, Doctor Riek Gai Kok. Kɛ bä mi yɛ thok. Yɛ lar ɣöö wiaa jiɔ ji̱ Köpɛ. I̱ malɛ. Malɛ kɛ riet kɛ rɛ ga̱a̱y. Malɛ. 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 Jɛn cɛ lar inɛ. Cɛ wee ɣän ji̱ lɔc tɛ̈th kɛ ji̱ Köpɛ. Kɛ ca nhɔk kɛn i̱ ba gatdiɛn ba kuany ni kä Köpɛ. Kɛ bi malɛ mɛ kɛ te thi̱n. Ɛ jɛn i̱ wee ni kä Duni kɔn diaal. Wee kä Cie Yuɛl. Wee kä Cie Nyɔa. Wee kä Cie Gua̱n Nyaŋ. Ɛ jɛn i̱ dee lar malɛ. Kɛ ca nhɔk bi bɛ run i̱ bɛ tekɛ mal. A Cie Gua̱n Nyaŋ kɛnɛ go̱n ni kɛl. Oh, kɛ kɛl. Kɛ kɛl, kɛ kɛl. A, di rɛwdɛ. Wee kä. Cual kɛ gat. Cual kɛ gat. Cual kɛ Cie Gua̱n Nyaŋ. Cie lɛ ra. Lɛ run lɛ diaal. Tɛ lɔc wee kä yɛ. Mi nhɔk yɛn dee rɔ ba tet kɔc jiak nhɔk. Ni kä Put Kuɔt, ni kä Samuel Pɔtuɔny, ni kä Wadir Kär, ni kä Bai Kuɛthɛl. Luɔ̱c ta̱a̱ luaac kɛ ci lɔ di̱t kuay kɛ cäŋ kam kɔr ɛmɛ. A gar ni mɛ ya̱ cɔl, cäŋ jɛ tɛlpuni, cäŋ jɛ kuëël, ci lɔ yɛ tɛl kɔc ci kɔm jiɛ jɛ. Ɛ kɔndan bä rɛ lät kɛl. Tɛ̈ ku ti̱i̱ kuɛ la ŋa ti̱i̱ ri kä yɛ. Wee ci mi nyɛn nhɔk kɔn Put Kuɔt. Ci nhɔk kɔn Pɔtuɔny. Ci nhɔk kɔn Wadir Kär. Ci nhɔk kɔn Bai Kuɛthɛl. Ji̱n biɛ nhɔk wee wul kɛ raar. Ji̱n bɛr kɛ kä kumɛ. Kui̱ yɛ kumɛ nɛr kɔn diaal. Ɛ bi luɛ. Ɛ thabi lɔa. Bɛrkɛ. Mɛ nhɔk wä bi lar ɔ kɛ kui̱ Köpɛ bɛ larɛ. Tɛ thabi lɔa. A ri ŋuan ri ri diɛn kɛ ŋuan diɛn. Ɛ wä a kɔn tɛ mal. Mal mɛn tɛnɛ nyuɔk kɔn ji̱ Köpɛ. Karɛ nyuɔk kä South Sudan. Sudan wä kä tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö ca nhɔk ɛ ɣöö cɛ rɛ̈t wä bia kuany kä Köpɛ kä ba ticket ba ka̱m ji̱ IO. Ji̱n ɛmɛ luɔrɛ kuäärän ni Salva Kiir kɛ Gɛrgai ni Doctor Gɛrgai la gabana. Kɛ ɣöö ca nhɔk ba ticket ɛmɛ ba loc IO. Dɔ̱ŋ cia liŋ bä ca gua̱c ni ŋuan kɛn ca kɛ naŋ. Ti ca nhɔk kɛn ɣöö ba ticket ɛmɛ ba loc ji̱ IO kɛ ɣöö mal Canada. Kɛ ɣöö mal Canada te kɔn malä ɛ jɛn ti ben kɛɛl kɛ waziri ɔ. Dɔ̱ŋ cia liŋ ni kä Minister for Agriculture wä cɛ lar ɣöö Ɣän kä ɣä banɛ lät kɛɛl kɔn diaal. A thil party mi nhiam ban naŋ ɛ walɛ bɛ tämɛ kɔn diaal. Ɣöö Köpɛ jɛn mi la nhiam kä kɔn. Köpɛ jɛn la nhiam kä kɔn ɔ mi party ni mi kulɛ ben kɛ jɔak. Mi nhɔɔdi ni kä Köpɛ no̱o̱ŋ diɛ Juba kɔn ti kɛ party ni mi. Mi ɛ bi gɔaa mi ci na lunda no̱o̱ŋ diɛ kɔn ci Köpɛ mi nɛ nhɔ. Köpɛ kubra. Köpɛ kubra. Ti banɛ kɛn banɛ kɛ wä dul kɛ cäŋä rɛw cäŋä kɛl. Kä cuɔ̱ŋ bä banɛ rɔ cɔl kɔn diaal duun ti diaal ti. Ba lät kiɛn diaal ba wä lat ɛ kɛn. Bi SPLM chairperson kä state bɛ lat IO bɛ wä lat ɛ kɛn. Kä nyin mi ba lat kä yɛ bia wä liŋ kä kɛ cäŋä la jiɛ lat kä cuɔ̱ŋ bä. Dɔ̱ŋ ba cuɔ̱ŋ ba gat puɔ̱ni. Kɔ cia cuuc ci lɔ ɛ tɛth kɔ cia ben. Tɛ bɛ ba lo̱c ciëni bia math kɛ pi̱w. Kä banɛ jiɛ bɛ rɛm mi ti telephone jɔni. Cuɛ telephone ŋuankɛ mi ka telephone kat kam diɛn ti lun ɔ lo̱o̱ci. Ɛ ɣöö ci telephone dɔ̱ŋ cɛ ril. Ɛn jɔw cia liŋ ɛmɛ, jɔw mɛni ɛ jɛn kuäärdan pay kuany kuäär ɛmɛ, ɛ jɛn kuäärdan ɛn kɛp Akobo ɛn tämɛn pay kuany. Wut ɛmɛ cual kɛ jɛ James Kueth Makuac. Jɛn kuäär ɛn jadid pay kuany, cian ɛn gua̱th mɔ jɛn cɛ ruac ɛn ɣöö ɛ jɛn i̱ kɛn i̱ diaal kɔn la pa̱a̱t in diaal kɔn tin te rɛy wi̱c kä South Sudan. Thilɛ pa̱a̱t mi jiäk ɛnɔ jɛn i̱ tɛth lɔcdɛ bä kɛ ɣöö ca jɛ ka̱m ticket duŋ SPLA-IO kɛ ɣöö bɛ ruec la raan SPLA-IO. Ɛ jɛn i̱ ram mi la raan kumɛ bä mi te rɛy wec kä Akobo ci bi dual bä kɛ ɣöö ji̱n bi ben nhial kɛ ɣöö la da̱a̱n ɛ kɛl. Ɛ jɛn i̱ kɔn ben Akobo kɛ nhiam bi ri diaal ɛ tɔ̱ pa̱a̱t ni bi kulɛ ben i̱ kɛ juak. So mi ɛ kɔn i̱ ti lät kɛ ɣöö bi kumɛdan bɛ gɔaa la rɛy wec kä Akobo. Ɛ jɛn i̱ canɛ lät kɛɛl ɛ thil dääkni. Ɛnɔnɔ. Nyɔk cia nyɔk liŋ ɛn ɣöö kɛ kɔr juɔk mɛn bi ɛ jɛn bɛ kulɛ ruac nyɔkɔ. Ɛ bɛ tin diaal kɔn i̱ bɛ kulɛ la̱t rɛy wec kä Akobo bɛ kulɛ la̱t. Jɔɔc ɛlɔ̱ŋ rɛy ruacdɛn ɣöö nhɔakɛ jɛ, ji̱ wecdɛ. So ɛ mi gɔaa ɛn ni Akobo a tekɛ mal, ɛ wec kɔc, ɛ wec kɔc ce̱tkɛ mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɔ. Akobo ɛ wec mi di̱i̱t Green Town. Guayɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱dɛ nyuak yɛ kɛɛl, bia tekɛ mal. Bye bye.